Nyob zoo sawv daws txhua leej txhua tus cov nkauj muam niam txiv kwv tij neej tsa, cov tij laug cov kwv. Hnub no cia kuv los qhia txog ib txoj lus uas tshwj chhiab rau peb sawv daws tau kawm los ntawm Vajtswv txoj lus thiab los ntawm txoj kev ua neej hauv lub ntiaj teb no. Nyob rau peb tiam neej tam sim no mas peb sawv daws ua neej nrog rau lub kua muag, nrog rau lub neej uas txoj kev tsis sib haum xeeb. Mas thaum txoj kev tsis sib haum xeeb lawm, peb muaj txoj kev kws tu siab tu plawv uas sib tso tseg. Es hnub no txoj lus yog hais txog kev ua neej nyob es tsis sib haum xeeb es muaj tej teeb meem tshwm sim thiab Vajtswv txoj lus yuav qhia li cas rau peb kom peb txawj ua peb lub neej haum Vajtswv siab no na. Raws li muab kev tshawb fawb los xyuas ntau ntau khub niam txiv mas thaum lawv muaj kev tsis sib haum xeeb es yuav sib tso tseg ntawd mas tej kev tshwm sim yog nyob rau hauv nkawd lub neej mas muaj tshwm sim li nram no. Qhov ib tuaj mus yuav ua rau nkawd txoj kev xav txawv deb lawm heev li. Txawm yog muaj ib qho lus me me xwb los nkawd muab coj los ua ib qho lo lus loj loj nyob rau nkawd lub neej, thiab ua rau ib qho kev cov nyom ua rau nkawd hais lus tsis sib haum xeeb. Ib qho me me xwb los coj los ua ib qho loj loj, tus txij tus nkawm yuav tsis lees yuav tsis txo nws lub hwj chim hais tias, yog tim kuv lossis yog tim kuv es thiaj li muaj tej no, yuav tsis txo nkawd lub hwj chim, vim hais tias nkawd xav kom ua teeb meem loj tuaj mus xwb. Qhov ob tuaj mus yog qhov hais tias thaum nkawd sib cav sib ceg tuaj mus ces nkawd ob leeg puav leej tsis xav hais txog tej teeb meem no, tsis xav sib ceg ntxiv li lawm. Koj los koj nyob twj ywm, kuv los kuv nyob twj ywm xwb, vim hais tias nkawd muaj kev nyuaj siab txaus rau nkawd lub neej. Qhov peb tuaj mus pom txog tias thaum nkawd muaj teeb meem no ces nkawd txawm cia li ib leeg cia li nyob deb lawm zuj zus, ib leeg txav deb ntawm lub zus lawm. Tsis hais los ntawm cev nqaij daim tawv, kev ua niam txiv, kev nkauj nraug tej ntawd lossis nkawd txoj kev xav cia li xav txawv deb heev li lawm. Qhov no thaum nkawd uas xav deb no ces nkawd muaj kev phooj ywg sab nraud, tsis hais kev mus khwv noj khwv haus lossis mus cov phooj ywg, nkawd txawm cia li mus muaj kev phooj ywg nrog lwm leej lwm tus lawm. Qhov plaub tuaj mus uas nyob rau ntawm tej khub niam txiv teeb meem no yog qhov hais tias thaum nkawd muaj tej kev teeb meem tshwm sim nyob rau nkawd lub neej no ces nkawd lub siab lub plawv txav deb deb ntawm nkawd lawm no na. Nkawd ob leeg puav leej tsis xav nyob ua ke lawm, koj los koj xav mus koj, kuv los kuv xav mus kuv lawm xwb, ces ua rau nkawd lub neej thiaj li muaj kev sib cav sib ceg, thiaj li muaj txog thaum kawg thiaj li muaj kev sib faib ua nkawd lub neej tawg. Yog tej yam tshwm sim no yog kev tshawb fawb los mus xyuas. Mas peb ua neej nyob rau lub teb chaws ntawm nej lossis ntawm peb ntawm no mas muab coj los hais rau teb chaws Amelikas ntawm no, cov poj niam muaj cai muaj meej mom ib yam li tej txiv nyob rau lub teb chaws no. Muab saib los rau tej nom tswv txoj cai nyob rau teb chaws Amelikas no hauv kev vam meej mas vim cov poj niam lawv khwv noj khwv haus ib yam li cov txiv thiab. Yog li ntawd, raws li tsab cai uas tshooj 19 nyob amendment nyob rau teb chaws Amelikas no tshwm sim nyob puag thaum 1920 ntawd na, poj niam muaj cai los mus xaiv nom xaiv tswv ib yam li tus txiv ntag. Thiab tsab cai uas kom tej chaw ua hauj lwm, txais chaw ua hauj lwm them nyiaj hli ib yam li lawv them rau tus txiv tshwm sim nyob rau thaum 1963 ntawd, thiab tsis tas li tsab cai uas tiv thaiv tej poj niam kom tsis txhob raug mob raug phem raug quab yuam los ntawm tej txiv neej yog tshwm sim nyob thaum 1994 ntawd. Nej thiaj li paub tias tej no yog tej yam qhia me me hais tias tos tej poj niam lawv muaj cai los vim tias tej nom tej tswv muab tej cai no pub rau tej poj niam kom muaj vaj huam sib luag. Es tej poj niam niaj hnub nim no lawv kuj khwv tau noj tau haus, tej tug kuj ua li hais khwv tau nyiaj ntau tshaj tus txiv, tej tug kuj muaj meej mom tshaj tus txiv los yog vim tej cai ntawm no. Raws li Vajtswv txoj lus hais txog tej teeb meem tshwm sim no seb peb los mus kawm me ntsis qhia txog hais tias Vajtswv txoj lus ho qhia li cas txog tej poj niam thiab tej txiv kev ua txij ua nkawm, kev sib hlub, kev sib pab, kev sib fwm yog li cas tiag tiag. Es raws li Vajtswv txoj lus nyob rau Vajtswv txoj lus qub thiab Vajtswv txoj lus phau tshiab mas tsis hais txheej thaum ub puag thaum Mauxes tiam lossis txheej thaum Yexus tiam ntawd, txoj cai ntawd tus poj niam thiab tus txiv yeej yog ib txoj cai uas tshwm sim los rau puag thaum ntawd es los mus txog rau thaum lub sij hawm niaj hnub nim no yog peb yuav saib Vajtswv txoj lus ces yog ib txoj cai uas nws tseem ceeb nyob rau peb txoj kev ntseeg. Yog li ntawd, Yuav tsum xav txog hais tias Vajtswv txoj lus yeej hais tias ib leeg yuav tsum fwm ib leeg, tsis txhob tso ib leeg tseg. Vajtswv txoj lus tsis hais phau qub hais phau tshiab los yeej qhia meej li ntawd hais tias yuav tsum sib fwm. Tus txiv los yuav tsum fwm tus niam, tus niam los yuav tsum fwm tus txiv, vim rau qhov kev ua niam txiv kev sib fwm, ib leeg yuav tsum fwm ib leeg, tus niam yuav tsum fwm tus txiv zoo ib yam li Vajtswv Yexus hlub peb es hlub peb dawb dawb xwb no na. Qhov ib tuaj mus yog qhov kuv xav muab qhia rau peb sawv daws hais tias thaum Vajtswv txoj lus hais li ntawd vim tias Vajtswv nyob rau tom chiv keeb Vajtswv xub xub tsim Adas, es Vajtswv mam li muab Adas tus tav coj los mus tsim tus poj niam Ivas ntawd. Ces Vajtswv thiaj tias leej niam tus poj niam yuav tsum fwm tus txiv yog vim los ntawm nqe Vaj Lug Kub ntawm no. Es tus leej niam yuav tsum hlub tus txiv ib yam li nws hlub nws lub taub hau, ho tus txiv nws yuav tsum hlub nws tus poj niam ib yam li nws hlub nws lub cev tiab li nqe Vaj Lug Kub peb nyuam qhuav tham no. Poj niam yuav tsum fwm nws tus txiv, fwm los ntawm txoj kev hlub, vim txoj kev hlub ntawd yog los ntawm Vajtswv no na. Xib hwb Paulus hais rau hauv phau ntawv, nws phau ntawv qhia nyob rau Efexus tshooj 5 nqe 33 ntawd hais tias yuav tsum hlub tus niam ib yam li Vajtswv hlub cov ntseeg, lossis tus niam yuav tsum fwm thiab muab nws tus kheej pub rau nws tus txiv ib yam li nws ua dej num rau Vajtswv ntag. Qhov ntawm no yog qhov tseem ceeb, hlub nws tus txiv ib yam li nws fwm nws tus txiv lossis fwm ib yam li Vajtswv Yexus ua Vajtswv dej num, Vajtswv Yexus dej num ntag. Yog li Vajtswv txoj lus qhia tseeb txog meej meej hais tias ib leeg yuav tsum fwm ib leeg. Yog tus niam tsis fwm tus txiv lossis tus txiv tsis fwm tus niam ces ob leeg nkawd lub neej ces yeej yuav puas tsuaj lawm zuj zus xwb. Yog tus niam saib tsis taus tus txiv lossis tib yam zoo no muab qhia rau peb hais tias nkawd txoj kev teeb meem ua txij nkawm ces tsuas muaj loj lawm zuj zus xwb. Yog tias tus niam ib ob peb los tus niam yuav coj mus hais rau tej txwj laug paub, hais rau tshawj paub, hais rau tej xib fwb paub ces yog tus niam tab tom rhuav nws tus txiv lub neej lub meej mom ntag ces saib tsis taus nws tus txiv lawm ntag, zoo ib yam li nws saib tsis taus Tswv Yexus. Lossis tus txiv ib ob los los pheej yuav coj nws tus poj niam coj mus hais rau kwv tij neej tsa tej coj neej coj ua xwb ces nws saib tsis taus nws tus poj niam lossis saib tsis taus nws lub neej, nws tab tom rhuav nws lub neej ib yam nkaus li ntawd ntag, tsis hais tus twg na, tus poj niam lossis tus txiv neej. Kev ua niam txiv sib hlub yog hlub tsis muaj kev kiam teb no na, tsis hlub kom txhob muaj kev kiam teb hais tias koj txiv, koj tsis zoo li lwm leej lwm tus txiv os, koj tsis muaj koob rau npe, koj tsis muaj meej mom, koj tsis muaj nyiaj txiaj, koj tsis txawj tsis ntse. Tsis txhob hais tias koj yuav tsum zoo li no kuv mam li hlub koj, vim peb hlub tsis muaj kiam teb kiam chaw ib yam li Tswv Yexus los hlub peb. Peb twb yog neeg txog neeg txhaum los Tswv Yexus cia li los tuag saum ntoo khaub dig los theej peb lub txhoj kom peb tau txoj kev hlub, peb muaj feem rov qab mus cuag Vajtswv. Yog peb ua neej nyob peb yog cov ntseeg Vajtswv Yexus es peb muaj hlub muaj kiam teb kiam chaw ntawd ces txhais tau hais tias peb tsis yog Vajtswv cov me nyuam ib zaug li. Qhov peb ua lub neej muaj kev sib raug zoo yog vim peb muaj kev sib hlub, vim peb muaj Vajtswv Yexus peb thiaj li muaj kev sib raug zoo, muaj kev sib hlub. Nco ntsoov li ntawd. Vajtswv txoj lus pub qhia txog kev sib fwm thiab kev sib hlub ib qho, yeej yog ib qho zoo heev rau peb los mus kawm, tsis hais txheej thaum ub lossis txheej nim no. Yog tav twg yog peb tseem ntseeg Vajtswv Yexus ces txheej nim no los peb yeej siv tau Vajtswv txoj lus puag thaum ub Mauxes lawv tias los mus rau txheej nim no ib yam nkaus. Yog thaum twg yog peb tsis ntseeg Vajtswv lawm koj thiaj los mus siv tej niag kev cai uas nom tswv tsim teb chaws Amelikas no hais tias poj niam tsis fwm tus txiv los yeej tau, poj niam muaj kev vaj ua sib luag ib yam txiv lws tau. Yog nco ntsoov hais tias yog koj tseem yog ib tug tib neeg ntseeg Vajtswv ces koj yuav tsum tau tuav rawv Vajtswv txoj lus hais, tsis hais thaum Tswv Yexus tiam lossis thaum Mauxes tiam ib ntus rau ib ntus hais tias Vajtswv xub xub tsim leej txiv ces yuav tsum fwm leej txiv. Es leej txiv nws yuav tsum hlub nws tus poj niam lossis nws tus poj niam ib yam li nws hlub nws lub cev. Ces kuv muab Vajtswv txoj lus hais ntxiv xws li nyob rau hauv Paj Lug tshooj 21 nqe 19 hais tias, yuav zoo dua mus nyob ib leeg tom tiaj suab puam es tsis muaj tus poj niam cem tag li. Tsis tas li xwb, peb paub hais tias Vajtswv Daviv na, tus poj niam na, thaum nws thuam Vajtswv Daviv ces nws thuam nws tus txiv lub neej, nws lub neej thiaj li nyob ua ib lub neej uas nyob ntsiag twb to kaw laj kab cia, es tsis muaj leej twg saib tau nws thiab nws cia li tsis muaj me nyuam li lawm. Qhov no qhia tau li cas rau koj thiab rau kuv? Thaum peb ua neej sib cav sib ceg na, peb lub siab lub ntsws puas tag ces peb xum mus nyob ib leeg qhov chaw twg los tsis yuav zoo dua li, pheej yuav hnov yus niag poj niam niag txiv pheej yuav cem yus tag li xwb no na. Vajtswv txoj lus thiaj qhia tseeb tseeb nyob rau Pajlug tshooj 21 nqe 19 hais txog txheej thaum lub sij hawm Mauxes lawv nyob ntawd hais tias yog ob tug niam txiv twg sib haum xeeb muaj ces sib cav sib ceg ces lub siab lub ntsws puas tsuaj tag ces thaum ntawd ces xum nyob ib leeg, txawm nyob puag tej tias suab puam los tsuas tsis txhob hnov lub niag suab phem ntawd hais li lawm. Qhov no yog Vajtswv txoj lus yeej qhia tseeb tseeb tias tsis hais tus niam lossis tus txiv nyob rau hais txog huab tais Daviv tus poj niam no, nws thuam thuam nws tus txiv, nws thiaj li tau lub neej uas nyob ntsiag twb to uas tsis muaj leej twg, nws lub koob npe thiaj tsis nrov li lawm ntag. Kom sawv daws paub li ntawd hais tias nws tsis muaj me nyuam vim Vajtswv tsis foom pub rau nws, nws thiaj tsis muaj me nyuam ntxiv li lawm na. Huab tais Daviv tus poj niam. Vajtswv txoj lus hais ntxiv nyob rau tshooj 5 nqe 21 hais tias, kom cov ntseeg Vajtswv ib leeg yuav tsum txawj fwm ib leeg ib yam li peb fwm Vajtswv Yexus ntag. Leej txiv yog lub meej mom, txawm nws hais lus ua rog ua dig, tsis muaj koob nrov npe, los nws yog lub taub hau, yog ib leej txiv, nws los tiv thaiv nws tsev neeg, los ntawm txoj kev kws nrhiav noj nrhiav haus rau nws tsev neeg, nrhiav vaj nrhiav tsev rau nws tsev neeg nyob, kom txhob muaj leej leej twg ua phem saib tsis taus nws tsev neeg ntag. Leej txiv yog lub taub hau tiv thaiv tsev neeg, yog tsis muaj leej txiv lawm ces leej niam luag yog saib tsis taus nws ib yam nkaus li ntawd ntag. Leej txiv los tiv thaiv tej kev phem kev qias ntawm leej niam thiab tsev neeg xwb. Yog hnub twg yog tsis muaj leej txiv nyob hauv tsev neeg lawm ces tus txiv neej twg los yuav los mus saib tsis taus yus, yuav xav nrog yus pw ua rog ua dig kom tau yus lub niag cev los rau lawv xwb ntag. Qhov no yog ib qho lus tseeb tiag tiag, kuv thiaj li qhia hais tias kev haum xeeb tsis yog hais tias yuav tsum ua neej nyob kom hais tias koj yuav tsum ua li kuv lub siab hais kuv thiaj li nyob tau nrog koj, tsis yog li ntawd. Yog peb hlub los ntawm Vajtswv tiag, peb tsis hlub li ntawd. Thaum koj tsis nyiam koj tus txiv lawm, tus txiv lub siab lossis tus poj niam ntawd lub siab nws twb txav deb lawm zuj zus, txav ib kauj ruam ob kauj ruam lawm zuj zus vim nws txoj kev nchav siab ntawm koj, nws twb tu siab lawm. Thaum yus tus txij nkawm hais lus mob mob yus lossis hais lus khib khib rau yus los saib tsis taus yus ces cuag li nws twb txo yus lub me hwj chim lawm ntag. Es txoj kev sib cav sib ceg ntawd coj ob tug mus rau txoj kev puas tsuaj. Yog li cov kwv tij nkauj muam nraug nus, cov poj niam lossis cov txiv neej zoo li no, lawv tab tom rhuav lawv lub neej yog lawv pheej coj mus rau xib fwb, ib ob los lawv coj mus rau kev txwj laug, ib ob los lawv coj mus rau kev xib fwb, ib ob los lawv pheej coj mus rau lawv tej kwv tij coj los mus hais lawv lub neej. Kuv xav nug nej hais tias yog nej muab nej lub neej coj mus qhia rau lawv tag zog li nej, nej puas yog ib tug tib neeg ntseeg Vajtswv no na? Nej puas yog ib tug tib neeg ntseeg Vajtswv, nej tab tom rhuav nej lub neej kom luag saib tsis taus nej xwb? Yog ib ob lo lus los nej pheej yuav coj nej lub neej coj mus rau lwm tus hais tias koj yog, kuv coj yog, koj coj tsis yog, koj yog ib tug txiv tsis hais lus tsis yog, lossis koj yog ib tug poj niam coj phem tsis yog. Nej tab tom rhuav nej lub neej nyob hauv lub ntiaj teb no, nej tab tom muab Vajtswv Yexus ua Vajtswv poob Yexus poob ntsej poob muag, ua los saib tsis taus Vajtswv vim tias nej yog ob tug tib neeg ntseeg Vajtswv. Es Vajtswv txoj lus hais ntxiv nyob rau Kaulauxais tshooj 3 nqe 19 thiaj ntxiv hais tias cov txiv koj yuav tsum hlub koj cov poj niam, lossis tus txiv koj tsum hlub koj tus poj niam, tsis txhob hais lus nchav rau lawv. Ib yam li ntawd tus poj niam los tsis txhob hais lus nchav rau nws tus txiv, yuav tsum hlub nws tus txiv ib yam li. Yog thaum twg muaj kev sib cav sib ceg, qhov yuav ua ntawm nej ob leeg yog yuav tsum txawj hais lus, txo nej cov lus, txo nej lub meej mom, lub suab nrov nrov nchav nchav ua heev heev ntawd, cia li muab tso tseg qhov uas koj yuav hais tias koj yog tus yog xwb, koj yog tus muaj yeej xwb. Cia li muab txo tseg kiag, koj twb tsis coj li Vajtswv txoj lus hais rau koj lawm. Koj tab tom saib koj tus kheej muab hlob koj thiaj li hais tias koj thiaj yog tus yog xwb, vim koj tus txiv tsis zoo li koj, lub taub hau koj tsis fwm lawm. Vajtswv txoj lus tshooj 15, Pajlug tshooj 15 nqe 1 no thiaj tias tej lus mos lus muag tav tau luag txoj kev chim. Hnov lawm los? Pajlug tshooj 15 nqe 1 na, tej lus mos lus muag tav tau koj tus txiv lossis koj tus txij nkawm txoj kev chim, tiam sis tej lus uas nruj lus tsiv yuav ua rau koj tus txij nkawm lossis koj tus poj niam lossis tus txiv ntawd lub siab ntshaw lossis lub siab chim tuaj. Yog li yuav tsum txawj hais lus zoo rau yus tus txij tus nkawm, tsis txhob hais lus phem phem saib tsis taus ua rau yus tus txij nkawm tu siab. Lo lus muag thiaj li nplig tau nws lub siab, lo lus phem ua rau nws chim siab tuaj. Yog li nej cov poj niam nej tsis paub, txiv neej tsis hais tus poj niam, nws ntshaw kom nws tus poj niam hais lus zoo rau nws, nws ntshaw kom nws tus txiv hais lus zoo rau nws. Tsis txhob ua ib tug tib neeg hais tias peb nim yog caj ceg hais lus nchav nchav, nim yog hais lus heev heev peb thiaj li yog. Koj tab tom saib tsis taus koj tus kheej, koj saib tsis taus koj tsev neeg, koj saib tsis taus koj tus txiv koj tus poj niam. Qhov koj hais lus nchav ntawd tsis tau txhais tias koj nim txawj txawj koj nim ntse ntse. Koj yog ib tug tib neeg kws tsis txawj tsis ntse koj thiaj hais lus nchav nchav uas saib tsis taus luag. Qhov yus hais lus nchav nchav ntawd twb yus, Vajtswv txoj lus yeej qhia tseg hais tias yus yuam kev loj heev. Koj xum mloog luag hais es koj tsis txhob xum mus txais luag cov lus es tsis pub luag hais no. Quick to listen, maj nrawm nroos mloog luag hais, tsis txhob maj nrawm nroos mus hais rau luag no. Nco ntsoov li ntawd. Yog li tus phooj ywg nkauj muam nraug nus, thaum peb los ua ib tug tib neeg ua txij ua nkawm nyob ces peb muaj kev kws nyuaj siab zoo li no. Thaum peb muaj kev nyuaj siab li no, qhov peb yuav daws tau yog qhov peb yuav tsum tau nrog peb tus txij tus nkawm ntawd tham lub sij hawm neb sib cav sib ceg ntawd lawm. Rau nws tham, hais rau nws hais tias, koj cov lus koj hais rau kuv mas mob kuv kawg nkaus li. Lo lus Meskas hais tias, I want to hear your thoughts. Kuv xav hnov, kuv xav paub seb koj txoj kev xav, koj hais lus li cas rau kuv. Tiam sis thaum kuv tab tom nrog koj tham ntawd na, when I engage with you, I feel so disrespect. Thaum kuv tab tom nrog koj tham es koj nthe nthe kuv lossis nchav nchav ua nchav nchav ua kuv saib tsis taus kuv na, ua rau kuv zoo ib tug tib neeg kws koj tsis fwm kuv no. Qhov ntawm no yog qhov yuav tau daws neb lub mob no. Yog ib tug poj niam twg yog nws tsuas xav txog nws tus kheej xwb, yuav ua rau nws tus kheej lossis nws tus txij nkawm lub siab ntsis nyob deb lawm zuj zus. Tiam sis yog thaum neb muab lub sij hawm ntawd los mus deb daws neb tej teeb meem, thov zam txim thaum koj ua txhaum rau nws. Qhov koj txob fwj ces tias koj zam txim, txhais tau tias koj tsis muaj lus tawm tsam nws. Tab sis kuv xav qhia ib lo lus ntxiv rau neb hais tias yog thaum neb ua tag li ntawd neb xyaum hais neb lub neej kom neb tsis txhob muaj lus sib cav sib ceg, es yuav sib cav tag li, yuav sib hais tag li, ob peb hnub no leej txiv tag lawm los zam txim tag lawm los ob peb tom qab mas rov qab nrov mis pooj li ub li no, yuav ua rau yus tus txiv lossis tus txij nkawm ntawd lub siab nyob deb kho siab lawm zuj zus ntawm neb. Es yog yus ua ib tug tib neeg ntseeg Vajtswv no, yus tsis yog ib tug tib neeg kws lus Meskas hais tias maturity lossis kev loj hlob ua kev ntseeg kev paub tab, tiam sis yog ib tug tib neeg kws muaj teeb meem tag li es pheej yuav daws yus tej teeb meem tag li xwb. Koj sim xav seb puas yuav ua rau Vajtswv tau ntsej muag? Koj sim xav seb luag lwm tus ntseeg, tej xib fwb kev txwj laug cov ntseeg puas yuav fwm tau koj? Yog neb muaj teeb meem rau neb lub neej tag li xwb es neb tsis txawj txo neb cov lus es tsuas hais tias koj yog tus yog kuv yog tus yog xwb, es txoj kev ntseeg tsis loj hlob li, tsis muaj qhov hais tias yog ib tug tib neeg paub tab li. Qhov no koj tab tom txo koj niag txoj niag kev txaj muag rau koj. Yog koj pheej yuav muab koj lub neej coj mus rau lwm leej tus daws thiab paub txog koj lub neej, tej nyuag qhov me me li qhov pas tas kuv hais saud hais tias tej yam me me xwb los yuav muab ua rau yam loj loj. Ces qhov ntawm no los qhov uas yuav ua rau neb lub neej tawg. Es kuv xav qhia rau koj ua tus nkauj tus muam hais tias, thiab tus kwv tij lossis tus tij laug tus kwv hais tias txoj kev ua neej ntseeg Vajtswv yuav tsum loj hlob, yuav tsum txawj hloov. Tsis txhob xav hais tias kev sib cav sib ceg ces yog kev ua neej yuav kho yus lub neej tag li xwb. Qhov no yuav tsis loj hlob ib zaug ntawd yuav ua rau yus txoj kev poob txog tus kawg ntshe yuav tseem sib nrauj thiab. Txoj lus no rau peb tsis yog tias kuv txawj txawj kuv ntse ntse lossis kuv nim txawj txawj ntseeg Vajtswv es kuv thiaj li los mus qhia rau peb. Tsis yog tus kws zoo li no, tiam sis yog tus uas yog ib tug tib neeg kws nws yeej paub hais tias txoj kev ua txij nkawm no nws raug kev txom nyem kev nyuaj siab ntxhov plawv npaum li cas thiaj los qhia txog kom sawv daws txawj ntseeg Vajtswv es ntseeg Vajtswv tiag tiag, tsis txhob yog ntseeg Vajtswv tsis loj hlob hauv txoj kev ntseeg ua Vajtswv dag xwb no na. Yog peb ntseeg Vajtswv ntawm cev nqaij daim tawv no ces peb ntseeg Vajtswv dag xwb, peb tsuas mus pem tshawj ua coj zoo zoo pem tshawj mus pab cov ntseeg, tiam sis txog tsev mas peb niaj lub neej mas kev nyuaj siab ntxhov plawv tag li xwb. Qhov no yog qhov koj ntseeg Vajtswv tiag los Vajtswv dag xwb mas, qhov no yog qhov kev ntseeg Vajtswv dag xwb. Es kuv xav txhawb kom peb cov ntseeg hais tias cov ntseeg Vajtswv tiag tiag yuav tsum loj hlob, yuav tsum paub tab, yuav tsum txawj hais tias rhuav dhau ntawm txoj kev kws sib cav sib ceg no yeej tsis yog Vajtswv feem li. Es tsum txawj txob yus lub me meej mom, txawj txob lub me hwj chim, txawj txob yus cov lus kom yus hais lus los kom yus tus txij nkawm txawj mloog raug. Tsis txhob yuav hais tias tim koj tsis txawj ua txiv, tim koj tsis txawj ua niam, tim koj thiaj li muaj teeb meem li no, kuv thiaj tus yog, koj yog tus tsis yog. Kuv xav qhia rau ib tug phooj ywg, yog cov poj niam zoo li no na, lossis cov txiv neej zoo li no na, qhov teeb meem uas lawv muaj hauv lawv lub neej yog yav tag los lawv muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, lawv thiaj li coj tus yam ntxwv tus cwj pwm zoo li no. Vim rau qhov lawv lub neej yav tag los lawv muaj tus txij nkawm lossis lawv muaj lwm leej lwm tus niam thiab txiv lossis cov uas nyob hauv lawv lub vaj lub tsev ua rau lawv muaj kev nyuaj siab no. Lo lus Meskas tias lawv muaj kev txhawj kev ntshai, lawv insecure, muaj kev kws tsis txawj pab lawv tus kheej, ces lawv thiaj li ua nruj ua tsiv tsiv li no kom lawv los control, kom lawv los muab tus cwj pwm coj lawv vim lawv muaj lub niag siab lub niag neej zoo li ntawd los. Kuv piav txog ib qho, tej poj niam lossis tej txiv neej zoo li no mas nws pab tsis tau nws tus kheej ib puas yam tsav, nws yuav tsum tau tos nws tus txij nkawm ua rau nws xwb. Yog li thaum lawv ua tsis tau nws lub siab muaj teeb meem ces muaj teeb meem tuaj tshwm sim tuaj ib yam li no hais tias, yog tias tus poj niam twg tias nws tau ib daim raug tub ceev xwm txhom los ntawm nws txoj kev tham xov tooj, nws raug npluab ib daim ticket, vim tias nws tham xov tooj lub sij hawm tus poj ntsav tsheb nws tsis mloog tus txiv hais na, los nws tau nws daim ticket nws raug npluab ntawd los ntshe kom nws tus txiv los mus them nws tej nqi thiab, yog tus txiv tsis them ces nkawd tseem muaj teeb meem mus sib cav sib ceg thiab. Tej yam no yog tej yam qhia tau tias tau ib tug poj niam los ib tug txiv nws coj zoo li ntawd vim hais tias nws tsis secure, nws insecure Meskas hais, nws tsis muaj peev xwm pab tau nws tus kheej, nws txhawj nws ntshai nws tus kheej, nws thiaj coj lub niag siab nruj siab tsiv, nws xav tswj nws xav khoom li ntawd. Kuv xav kom nej paub ntawd, tiam sis peb yog ib tug tib neeg ntseeg Vajtswv peb tsis coj li ntawd, peb tswm tsis txhob coj tus cwj pwm li ntawd. Yuav tsum txo hwj chim xwb, yuav tsum txawj hais lus zoo xwb, qhov no thiaj li coj tau lub neej txoj kev txij nkawm mus rau yav tom ntej. Yog tsis ua li no, nej yuav sib cav sib ceg tag li hauv nej lub neej xwb. Kuv xav tias muaj ib hnub ntshe nej yuav rhuav rhuav ces txog thaum kawg nej yuav nyias mus nyias xwb. Es nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, hnub no kuv tsuas los qhia txog txoj kev kws ua neej ntawm tej txij nkawm no, muab txoj kev peb qhia txog lwm yam tso tseg rau peb sawv daws mloog. Kuv vam thiab cia siab hais tias koj yuav kawm tau ntau yam hnub no hais txog txoj kev kws yus kho yus tus kheej, yus kho yus lub neej thiab. Vajtswv foom koob hmoov rau koj, peb sib ntsib dua lwm zaus.